entre le rêve et l'illusion. Telle est ma passion pour la belle Fatiha. Dans ce passé-là, j'avais 8 ou 9 ans. J'étais là impatient, près de cette fontaine, à Misève, attendant que le soleil se lève. C'était Fatiha, mon soleil, mes 1000 merveilles. Un seul regard d'elle m'offrait le ciel et le paradis. Si belle était la vie, je la regardais remplir son seau d'un geste si beau. Ses yeux noirs me regardaient avec espoir. Je m'approchais pour boire, mais c'est elle que je voulais voir. Elle me souriait, j'approchais, et j'étais roi, inondé de joie. Mes yeux dans ses yeux ont allumé un feu qui n'allait plus s'éteindre. Aucun hiver n'a pu l'atteindre. Fatiha, ton nom éclaire mes jours. Même loin de moi, résiste ton amour. Il glisse comme un vent léger sur mon cœur qui se met à nager dans les souvenirs. J'essaie de retenir ne serait-ce qu'un sourire, mais tout semble chavirer. Tes yeux sont des lacs où je me perds, un feu secret que je déterre. Chaque pensée de toi devient mélodie, un écho tendre, un souffle qui survit. La brise murmure ton nom au crépuscule, et dans le silence ton ombre recule. Ton image reste douce et fidèle, comme une étoile qui brille éternelle. Fatiha, je t'écris à l'encre du temps des mots qui cherchent ton cœur d'enfant. Tu es la lumière que je n'ose saisir, et la raison silencieuse d'un soupir. Mon petit filou, cadeau de Kabylie, ramené par les douces mains d'Amélie. Son amour pour toi semblait sans fin, mais fut contrarié le destin. Toi, tu te souviens de l'amour fou, quand tu étais son bijou. Puis soudain, la trahison a frappé, avec une ombre, elle s'en est allée.
Celle qui était la belle devint la bête, nous laissant en pleine tempête. Tu ne connais pas la rancune, tu te souviens d'elle comme un éclat de la lune. Sur le seuil de pierre, chaque soir on attend, espérant le retour, défiant le temps. Filou, l'ami fidèle, tes yeux me parlent d'elle. Il ne me reste que la poésie, mes livres et mon chat, et un parfum des ans ici ou là-bas. Les femmes sont parties, les amis se sont dissous, c'est encore le sort qui joue. Et la vérité se révèle au bord du soir, quand le crépuscule vient nous voir. Alors je marche dans la lumière qui décline, mais j'ai en moi cette lanterne divine. Alors sans regret pour ce qui n'a pas tenu, pour ces amitiés, ces amours perdus, sans colère pour ce qui s'est effacé, car je ne faisais que passer. Ce qui demeure n'a pas fui, la page qui m'attend sans bruit, la parole qui ne trahit pas. Tant pis si le reste s'en va. La présence silencieuse d'un animal qui ronronne quand j'ai mal, qui comprend tout, un repère dans ce monde fou. Le reste n'était que passage, une brume, un nuage. Le soir, lui, ne ment jamais. Les nœuds, il défait. Chacun se retrouve face au miroir, le chagrin s'allie au désespoir. Personne ne peut fuir ce péage de notre bref voyage. La lanterne dans la brume lentement se consume. Le souffle froid de l'abîme enveloppe doucement mes rimes. La plume retient le souffle, le corps usé quitte ses pantoufles. Encore une ligne, encore un pas. J'ai encore ce parfum d'être tard, de la belle d'autrefois, qui m'a laissé l'hiver, le froid et le chagrin qui broie. Je suis encore en proie au vent violent qui étouffe mon chant. Mais la plume est ivre, m'attendent d'autres livres qui feront fondre le givre. Espoir qui délivre des orages, des vagues, du mental qui divague.
si ralentit ma course, me guide la grande ours vers cette Normande fugitive. Est-elle sur l'une des rives? La soixantaine passée, un cap dépassé, si vite pressé, les peines entassées, les années s'effeuillent, l'espoir au seuil, la porte est fermée, il n'ose plus frapper, le corps est scié par tant de regrets, ce surtout créé pour l'encrier, pour que la plume survive du large à la rive, telle une missive qui lentement dérive. Que les vagues noient, que personne ne voit, que lira l'abîme après la dernière rime. Je ne reconnais plus ce monde qui élève et honore l'immonde, partout à la ronde. La laideur nous inonde. Les peuples courent vers l'enclos, portant l'humiliation et la lâcheté sur leur dos, comme de lourds fardeaux. Ils avancent en troupeau, cédés au laboratoire pour des essais, trahis par les bergers censés pourtant les protéger. Ils finissent comme des bêtes piquées par la force et la ruse. Le poète s'use à crier, à versifier pour rappeler la beauté, mais on étouffe sa pensée. Il est vite repoussé vers la marge, vers le large. Il sait ce qu'il attend, l'abysse l'attend. L'Europe est en berne, s'éteignent ses lanternes, quelques milliardaires font de la terre un enfer. Les anges ne sont plus là, ils ont baissé les bras. L'espérance s'essouffle, c'est le dernier souffle. L'ingrate Amélie m'a dit: je sais que tu m'aimes, mais ce n'est pas assez. Juste avant de suivre le premier qui passait, juste par envie de se perdre au loin, dans un buisson ou une botte de foin, avec ce gredin qui ne la méritait pas, trahissant nos promesses d'être tard. L'idiote, elle voulait prouver à son ego qu'elle pouvait me quitter. Je n'ai rien pu faire contre cette fêlure du mental où s'introduit le mal. Sa mère était fière de voir sa fille marcher en béquille, pourvu qu'elle ne me voie pas. Nous avons pourtant tous été heureux
là-bas se souvient, oui, le vicomte, du début de notre joli conte. On partageait le calvados et les rires, tout ce bonheur allait périr sous les coups de la jalousie, de l'ignorance, de la haine nourrie, tant de mal semé pour qu'on s'arrête de s'aimer. Amélie sombra au lieu de se battre, vaincue au lieu de combattre. Je l'ai tirée de l'abîme juste à temps, mais elle avait perdu son regard d'enfant. Elle m'a dit, j'ai voulu mourir pour toi, j'ai eu soudain si froid, mais j'ai répondu, pour moi il faut vivre. Souviens-toi de nos années ivres. Puis elle a disparu dans le brouillard, laissant derrière Filou et sa guitare. Un brouillard qu'elle ne quittera jamais, car elle était lasse d'aimer. Les bras de cet inconnu lui suffisent, idiote, prisonnière, soumise, maudite par sa guitare, désaccordée depuis son départ. Filou et moi avons continué d'aimer la belle d'autrefois, celle du passé, les livres m'aident à supporter notre bonheur volé. Dans les royaumes fiers d'un progrès sans lumière, l'orgueil dresse son trône et dévore la terre. Les petits rois du vide imposent leur pouvoir, leurs regards sans pitié ensevelissent l'espoir. La bête d'or au fond de chaque obscur recoin, elle grandit toujours lorsqu'on lui tend la main. Ces grondements étouffent le chant des violons et la haine applaudit dans le cœur des salons. On regarde les flammes comme un triste spectacle, les peuples deviennent chiffres, victimes du cénacle. Le silence qu'on sent lorsque tombent les enfants et l'écho du sacré se dissout dans les vents. L'humain perd son visage en suivant le néant, l'antéchrist avance au milieu des vivants. Ses disciples nombreux sèment l'ombre et la peur en échangeant leurs âmes contre un peu de grandeur. Le règne du négoce assèche les bontés, des palais sont bâtis sur des tombes oubliées. Les puissants marchandent jusqu'au souffle des vies et vendent le futur aux plus offrants des nuits. Les peuples deviennent des sujets d'expérience qu'on conduit doucement à la potence. La terre boit l'amertume et le ciel le poison, quand l'avidité gouverne au mépris de la raison. La science sans conscience oublie son premier feu, quand la sagesse s'efface au profit des orgueilleux. Le pouvoir sans limite ouvre un sombre chemin où l'enfer se construit par des humains. Pourtant sous les décombres veille une humble étincelle,
Nul hiver n'étouffera sa lumière éternelle. Si le cœur se relève avant le dernier jour, la bête mourra, se lèvera l'amour. Fatiha, douce lumière éteinte, tu reviens, parfois comme une plainte, dans le silence lourd des soirs, où mon cœur cherche encore à te voir. Je marche seul parmi les souvenirs, cherchant ta main à saisir. Des silhouettes tremblent, mais aucune ne te ressemble. Ton nom murmure avec le vent, il passe, fragile et persistant. Il me frôle, me déchire un peu, comme un adieu resté dans le feu. J'ai beau couvrir mon âme usée de mille voiles, ton image perce, obstinée. Tu brilles comme une étoile. Fatiha, que reste-t-il de toi? Une voix, une image d'autrefois, une caresse inaboutie, un rêve inassouvi. Je marche encore dans la nuit, cherchant ton regard qui s'enfuit, sachant qu'on ne guérit jamais d'un amour vrai. Ce 21e siècle a ouvert les portes des démences. Le monde regarde les souffrances comme un divertissement, comme un spectacle vivant. Le monde assiste à un génocide comme un épouvantail, les yeux vides. On vous interdit même d'en parler, ni d'y mettre la moindre pensée. C'est le triste déclin de l'humanité. On a créé la pandémie pour enfermer tout ce qui vit et le regarder périr, effacer des visages, tout sourire. On a masqué le monde pour l'envelopper de l'immonde, des faux vaccins aux fausses pilules, le bon sens recule. Jésus-Christ pleure de voir les vendeurs du temple gouverner. En son temps, il les a chassés, mais ils sont revenus pour se venger. Et le
éloigner à jamais le sacré. Ils ont remplacé Dieu par le négoce, froid, avide et féroce. On brûle, on massacre, on empoisonne, sans qu'aucune âme ne résonne. Les veilleurs sont traqués par le diable et ses alliés. Alors, où sont les anges? Leur simple évocation dérange. Les médias du mal pénètrent chaque mental pour fabriquer un monde triste. C'est pu en kyste. On crée le mot complotiste pour empêcher tout débat et toute pensée. Voilà l'héritage des Lumières, c'est la course vers l'enfer. On a peur du médecin, on a peur de l'hôpital. Le fossé s'agrandit, la vérité est pâle. Le serment d'Hippocrate est trahi, l'éthique s'est enfuie, laissant tout gris. Si vous laissez le pouvoir aux marchands, c'est le diable régnant. Avec le retour de Sodome et Gomorre, la barbarie, les perversions, le crime et la mort. Seigneur, entends nos pleurs, balaie ces forces de la terreur. Éclaire encore nos jours pour qu'on retrouve le chemin de l'amour. Les marchands du temple imposent le veau d'or qui sème partout désolation et la mort. Mais un souffle divin veille encore pour relever l'humain et restaurer l'aurore. Les miracles existent même quand on a cessé d'y croire. Ils renaissent en silence au plus profond du soir. Quand le cœur fatigué se résigne au détour, la vie rallume pourtant une étincelle d'amour. On croit que tout s'efface dans le froid du chemin, que le ciel s'est fermé pour les jours du lendemain. Pourtant l'aube revient caresser les douleurs et dépose en secret des bouquets de couleurs. Il suffit d'un regard pour changer l'horizon, d'un souffle inattendu pour guérir la raison. Les plus belles promesses savent attendre leur heure, même au creux des silences où s'endort le bonheur. Alors garde une place au fond de ton espoir, même lorsque la nuit semble tout recouvrir de noir. Les miracles existent, sans bruit, sans rien devoir, même quand on a cessé d'y croire. Le destin pas à pas écrit sans prévenir des chapitres nouveaux que nul ne voit venir. Il cache dans la nuit des éclats de clarté pour offrir au matin le goût de la beauté. Même l'arbre blessé refleurit au printemps comme un cœur qui renaît après de longs tourments. La terre sait garder les graines du renouveau jusqu'à faire éclore un monde plus beau. Il est des vérités que le doute ignore, des étoiles que dévoile l'aurore. Le ciel n'abandonne jamais ceux qui espèrent, même lorsque leurs mains se referment sur la pierre. Alors marche en confiance, déchire les brumes de la souffrance. Le désert brûlant offre une oasis pour boire, même
quand on a cessé d'y croire. Ce monde devient un conte où l'effroi se répand, où l'ogresse des ténèbres dévore ses enfants. Les ombres manipulent le ciel, des canicules créées, transformant la forêt en un immense brasier. La nature se meurt sous leurs doigts empoisonnés, et l'air porte un venin que nul ne peut nommer. Leurs organes de mensonge étouffent les humains, semant la peur, la rage pour brûler les jardins. On masque, on muselle, on impose le bâton, et les foules avancent dans le noir à tâtons. Vers l'enclos on les pique pour leur bien, l'ordre des puissants ne connaît que son gain. Les enfants portent déjà dans leur sang la ciguë, injectée par la force, par des âmes vendues. Et le chaos serpente se déploie ici-bas, et quelques seigneurs décident qui vivra. Leur palais de marbre dressé sur des tombeaux suinte d'un sang faisant fuir les maux. Leur règne sans pitié dévore chaque lueur et transforme les vivants en statues de douleur. Les forces du mal rient de la terreur semée, elles sculptent un destin qu'elles veulent enchaîner. Le monde vacille pris dans leur noir dessein, et le jour se retire tremblant sentant sa fin. Pourtant dans la nuit lourde un souffle se maintient, un appel vers le ciel, un murmure ancien. Les anges veillent encore malgré l'ombre et la misère, et guettent le moment de refermer l'enfer. Alors prions la lumière, son éclat souverain, qu'elle chasse Lucifer loin de nos chemins. Que l'aube renaisse enfin, brisant les froids remparts, et rende à ce monde un horizon d'espoir. Merci aux folles d'avoir tourné les talons, guidés par d'autres, oubliant nos chansons. Mon soleil d'Afrique brillait pourtant jour et nuit, mais leurs hivers ont tout enveloppé sans bruit. Leurs mots d'amour flottaient comme un voile léger, que le premier passant pouvait vite emporter. Leurs serments se fanaient avant même l'aurore, sombrant dans l'oubli à chaque vue d'un port. Leurs proches masqués d'or murmuraient leurs déraisons, semant dans leurs esprits le fiel des trahisons, les poussant vers les bras du premier des voyous, à livrer leur chair tendre à la morsure des loups. Ils leur versaient le poison dans des coupes pleines, pour tuer doucement l'amour coulant dans leurs veines.
Le mensonge avait pris le visage de l'espoir, et l'amour fut noyé dans les eaux du désespoir. Autour d'elle riaient les faux amis si fiers, le verre au lever, le sourire mensonger d'hier. Ils applaudissaient l'ombre en fuyant la clarté, marchant de sombres visages et de fausses loyautés. Je revois les chemins longeant le bord des flots, où nos éclats de rire couvraient le champ de l'eau. Ces instants demeurent gravés dans ma mémoire, bien qu'ils ne fussent qu'un reflet dans le miroir. On disait que l'amour durerait au-delà, mais le vent l'emporta sans répondre pourquoi. Chaque départ grava une fissure au cœur, jusqu'à changer la peine en jardin de fleurs. J'ai cessé d'en vouloir aux promesses fanées, le passé finit toujours par nous rattraper. Les masques finissent toujours par se fendre un jour, et la vérité survit toujours aux faux discours. Ces trahisons pourtant m'ont offert une plume pour témoigner de ce qui consume. Elle écrit les prisons autant que les envols, les chaînes de la terre et le ciel des symboles. Alors merci encore à celles qui sont parties. Vous avez fait de l'absence une seconde patrie, qui remplit chaque jour mon encrier de mémoire, pour transformer mes blessures en pages d'histoire. J'ai cru les mots tendres soufflés sur l'oreiller, comme un serment d'amour qu'on ne peut oublier. Mais l'aube a dévoilé le masque des discours, et les promesses sont mortes avant la fin du jour. Ces braises d'autrefois, si vite abandonnées, ont fleuri dans d'autres bras déjà empoisonnés. Tout semblait pourtant vrai sous le voile des cieux, jusqu'à voir le mensonge prendre l'éclat des dieux. Les fausses vérités séduisent les esprits, quand le cœur sincère est souvent moins compris. Le vent vend des mirages à ceux qui veulent croire, et laisse derrière lui le goût amer du soir. Je croyais des gazelles aux regards innocents, je n'y trouvais bientôt que des crocs menaçants. Sous leur grâce dormaient des hyènes affamés, chassant moins par besoin que pour mieux consumer. La mode leur soufflait de briser ceux qui aiment, puis de pleurer sur l'œuvre accomplie d'elle-même. On répare les cœurs comme on teste un poison, cobaye des douleurs dans d'étranges prisons. Leur visage d'ange cachait l'ombre profonde, où l'ogresse riait en dévorant le monde. Elles ont englouti les saisons de mes jours, sans jamais comprendre le prix d'un vrai amour. Aujourd'hui mes livres me gardent du fracas, mon chat veille en silence sur chacun de mes pas. Je possède une paix que nul ne peut voler, et je n'ai plus besoin d'apprendre à pardonner. Quant aux démons d'hier, je poursuis mon chemin, sans colère inutile, sans leur tendre la main. Je leur laisse en partage une conscience qui broie, pendant que je renais dans le calme et la joie.
De l'aube au crépuscule, le soir est vite tombé. Les cheveux grisonnants affrontent l'hiver gelé. Tant de printemps passés, à peine vu filer, l'horizon se rétrécit, chaque pas est mesuré. Ai-je vraiment choisi, ou ai-je seulement suivi? Jeune, je m'y voyais vieillir, finir grand-père aussi, pour répondre à la norme, fonder un doux abri. J'avançais serein, mais le destin a ri. Il ne me reste que des jours en béquille meurtris. Les femmes aimées sont dans d'autres bras flétris. Elles m'avaient juré fidélité, serment d'amour, mais sont parties avant la fin du jour. Fatia est l'espoir d'un rêve du jeune âge. Son parfum est dans chaque brise du village. Souvenir du paradis de l'innocence, avant que je ne parte pour la France. Les autres m'ont vite remplacé, sans égard ni sursis. Emma de Suède, Guro de Norvège et tant d'autres à Paris. Aline, Stéphanie, Patricia, Marie-Ange, Cécile aussi. Claudine, Lydie, Virginie, Amélie, pourtant, elles m'ont chéri. Et celle dont le nom s'est effacé dans l'oubli, ne reste que des ombres affaiblies. Heureusement j'ai l'art, la plume qui écrit, la guitare et l'encrier, sans quoi j'aurais péri. La muse me presse encore de dire l'amour trahi. Filou, témoin du soleil et du gris, racontons avant que la bougie ne s'éteigne et que le vent ne l'atteigne. Rien ne dure, ni les promesses, ni l'amour, ni l'amitié, tout s'efface sous un ciel lourd. Le poème demeure fragile mais salvateur, comme un souffle obstiné retenant le bonheur. L'hiver me rattrape, Fatiha, sans neige mes pas. Je ferme les yeux pour me voir au coin du feu. Avec toi et mon chat, même si tu es loin là-bas. Dans un passé perdu, ton souvenir remplit ma vue. Mon esprit et mon cœur, oh, inaccessible fleur. Je n'ai pas su retenir ton parfum, insouciant tel un gamin. J'ai cru avoir le temps, je t'ai laissé au vent, qui a effacé tes traces, vide était la place. À mon retour s'est éloigné l'amour que je n'ai pas regardé lorsqu'il m'attendait.
froid à Paris, ma vie soudain s'alourdit. Je pense à la fleur du village, à l'amour tendre du jeune âge. Seul aujourd'hui, je vogue errant dans la nuit, cherchant ce parfum, mais toujours en vain. Il me surprend pourtant, souvent porté par le vent, si froid, si glacial, qui parfois fait si mal. Mais cette douce senteur réchauffe encore mon cœur. Elle me rappelle le bonheur, cette belle fleur. Ton nom revient comme la brise du matin, il résonne sur chaque chemin, menant vers des jardins, vers des parfums. Ton rire éclate et fend les nuages gris, il laisse derrière lui des éclats de vie. Chaque regard de toi allume une joie qui chasse la poussière et purifie l'air. Fatia, secret des fleurs au printemps, le souffle qui m'élève au-delà du présent. Même l'horizon a moins froid, tout devient possible quand je pense à toi. Fatia est une lumière, elle guide même loin de la terre. Ton rire est un vent qui caresse les fleurs et réchauffe l'ombre où se perd mon cœur. Chaque mot devient un écho, il franchit les murs et traverse les flots. Ta voix est un chant qui résiste au temps. Dans le soir tranquille, ton nom se dépose comme une étoile, une rose. Tu aurais été le bon choix, et le temps se tait quand je pense à toi. Fatia, tu es l'ombre et la lumière à la fois, le souffle secret qui me ramène vers toi. Si mes mains ne peuvent te toucher, mon cœur en silence continue de t'aimer. L'amour finit dans l'encrier, la plume court s'abreuver. Amélie revient hanter mes pensées, comme un refrain aux échos blessés. Elle partit laissant Filou près de moi, silencieux témoin d'un amour sans loi. Ce chat de Kabylie qu'elle chérissait tant, compagnon fidèle des jours d'antan. Nos guitares n'ont pu retenir son cœur, emporté par les mirages trompeurs.
Elle choisit les vents, les plaisirs fugitifs, les chemins obscurs au destin maladif. Sa musique céleste sombra dans la nuit, vers l'antre des loups où l'espérance s'enfuit. Elle céda aux promesses du diable ivre, oubliant les dons qui faisaient son livre. Dieu lui offrit les cieux, la beauté, la lumière. Elle préféra les ombres et leur poussière. La guitare au feu, nos printemps consumés, nos serments d'hier sont partis en fumée. Le ciel pleura ce bonheur sacrifié à l'orgueil d'un cœur par lui-même délié. Après Fatiha, l'enfance de Kabylie, après Claudine, lui dit Virginie réunie. Je croyais trouver l'éternelle compagne avant que son absence n'envahisse la montagne. Sa mère souffla, va donc changer d'air. Ce conseil fit naître un hiver amer. Une famille entière vacilla sous le poids quand l'amour se brisa sans entendre nos voix. Mes filous demeurent auprès de mes écrits, l'encrier chante et ma guitare vit. Je laisse le crépuscule aux amantes parties, ivre des arts, je survis à la vie. Je suis à Paris, dans le 20e, rue des Maraîchers, mais pas peine à avancer. Je revois ce lointain passé, devant le 54, je me suis arrêté. Ce lieu fut mon deuxième village, je revois tous ces visages, aujourd'hui disparus. Je frissonne, je me sens perdu. Adieu ce bar, restaurant, hôtel qui a traversé les époques à tire-d'aile, où se retrouvaient les amis et les frères autour d'un couscous ou d'un verre. Accueilli par le sourire de Zirachid, ce lieu fut un foyer, un guide. Je sens encore l'odeur de ces plats, chacun déposait son fardeau là-bas. Ce lieu allégeait notre exil, nous faisant oublier le froid de la ville. C'était notre Kanoun à Paris, notre coin de la Kabylie. Ce passé révolu nous manque tant, tout fut emporté par le vent. Aujourd'hui le poids de l'exil s'alourdit, pénible est notre vie. De l'université à la bohème,
qui récolte sème. La guitare m'a salué et le livre me suivait jusqu'à me rattraper, mais l'élan m'a porté vers le recueil, m'attendant sur le seuil. La muse m'a prêté ses ailes pour lire au cœur du ciel, puis revenir vers la terre et les vagues de la mer. Mais au crépuscule, un pas avance, un autre recule. Le soir m'est offert comme un vaste désert. Le chagrin et les peines dont la coupe était pleine ne sont plus que grains de sable. Ma vie n'est qu'une fable.